Se la perdió. No manches, no lo grabé. De pura mamada, güey, lo grabé. López Junior. Ay, se cayeron. Ya. Hay que dejar ahora esos güeyes. Van empates. 1-1. Pinche vale, casi se mete una canasta. Ahí está Ronaldinho. Para Messi. Messi para Jorge Campos. Jorge Campos para Ronaldinho. Ronaldinho para Messi. Messi amaga. Amaga Messi. Se la pasa a Jorge Campos. Jorge Campos se la lleva. Se la pasa al valedor. Se la pasa a Ronaldinho. Ronaldinho hace una de lujo. Y se la pasa, pinche Messi. Messi juega. Se la pasa a Jorge. Ronaldinho casi mete un golazo. Pelonciño, güey. Grábale los tatuajes también, güey. ¿Aquí los qué? Los tatuajes. Hasta para acá, Deddy. Ahí está el jugador clave, el Vale. Ahora este güey. ¿Sí fue? No lo grabé. Ahora el hijo de la verga. Aficionados que viven la
Pinche Messi la paró. La para el Pancho. Jorge Trapos. ¡Gol! Una pinche porra que trae. Guardado. Messi. Para matar el tiempo, güey. Ya la cagaste, pinche frentón. Es que le iba a tirar y... Échame la culpa a mi culero.